Falls. It's nice. The falls? Ha? Pwede tayo maligo na? Yaw, hadlok bayani. Wah! Hey guys. See you there. I know it's been a while. I know you're thinking the same, but I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name, girl. I figured that was it. I stopped playing your game, girl. Yeah, I thought I could quit. I'm all up in my head, I'm sorry for what I did. Wish I could have it unsaid. Just make it right instead of treating me like I'm dead. Is it too late to confront it? Hello, good morning. Ayan. Nanami karon sa Gango. Kauban na ako ang amigo. Let's ka. Say mo kaingon ato nga saka dito sa Kamaman-an, sir. Nice fights. Let's go and right and out sa view diri. Uy, nanari sila yung murag view deck diri sa Ernesto. Free ni sila entrance fee basta kuan week sa mga bikers. Manila, eat all you want. Oh yeah. Kung karon Chili's. dili Vista West yung padulong di mi sa Chili's. Sunod na ang Chili's. So, saman, see you there. Go bro, picture ka bro. Go. Brad. Only me, Brad. Okay kayo. Lamit kayo. Okay ka. Oy, kuhanan yung bike. Sa mga grupo, sir? Cool bikers. Cool bikers. Cool bikers. Cool Yun. bikers, nipis. Cool bikers, nipis. Nipis sa mga baga.
na ka magpa-picture. Tama na to. Angat. So kumadto ka og Vista West. Pangitaon lang ninyo ning signage to dito lang. Gago! So mga around pila pa ni siya? Mga 100 meters na lang siguro padulong Vista West. Tara dito ta. Oh. So see you guys dito. See you guys later. Ayay. Sabi ang kuan ang sa mga minors yung example ng mga nito. 20 na yan. Sa tawag 23. May Justin din nakasulat. Oh yes, hello. Ayay. Guys, that Falls. It's nice. the falls. Sa diyo? Ha? Pwede ta maligo da? Asa? O kung makanaog ka. Sa pagnaog da. Dito sa baungon mo siguro yung entrance sana. Abi oh. Amazing kayo guys. Kami ka na puluparan diyan mo. Mo ba palupad ko nga. Kanta ta. Tara. Naman sila itong tunganan dire pero ambot lang kung available ba. So, wala pa na human ang ilahang jump siya na sila? Jump track. Sana? 2 beses na yan! Yung mga ilang trail nila, ilan din guba otro. So, mga unsa mi kay gutom kaayo. So, see you later. Ayay. Nanay pagkaon guys. Ha? Baboy. Sa sudante. Sa kanila. Pork. 70 daw. Kaning isa te. 60. Nagluto pa sila kuan? Unsa nga manok niyang giluto sir? Sabaw? Sa daw to tong sabaw ba? Kulatan na lang to. Hapit na to sir. Hapit na. Asi, latan na namo. 2 hours later. Ayay, hello. Kami sa West Vista and currently napay tao nga nag-occupy. So 5 minutes per ano na? 2 packs. 2 packs. 1 to 2 packs, 5 minutes only, 3 to 4 packs, 5 minutes max. Okay, 5 minutes ra gid daw pwede magstay kay para dili siguro makuan. Dili sa matagat. Para dili siguro mas stress ang kuan, ang yang support ba sa ilalom kay murag medyo haw-haw gyud siya, haw-haw. Kadung. Taas, man. Hi ma'am. May buntag. So, muna siya due to public demand. Saan siya? Entrance fee. Tickets available Coronas Hall. So Coronas Hall tatang dito.
Okay, so napay sila vloggers. So laters. At yaw hadlok bayani. Wow! Mura magmo. So narang falls guys, tara dito. And then napoy isa dito layo naman kayo. How makay diri nga area at mahulog ah. Actually 5 minutes lagi siya, 5 minutes lang magstay dire kay dili pwede magdugay gyud kay mura magmakuan dire. Be nagurado tadaan kay basig kalit. So manis sila. Matao nagulat sa likod. Nagulat sila.